Tumben Mbak, jam segini udah rapi banget. Mau kemana emang? Mau nispu saban, Bis. Lah, itu air buat apaan? Udah, lu gak usah banyak tanya. Sekarang lu rapi-rapi, lu ke musola, jangan lupa bawa air buat didoain. Ji, alhamdulillah kita udah sampai bulan Saban lagi. Gak kerasa ya. Iya bang, alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dikasih sehat, nemu bulan Ramadan, kita bisa ngejalanin bulan Ramadan dengan hikmat, terus kita ketemu bulan Syawal dah, kita lebaran bareng-bareng sama keluarga. Amin, amin. Amin. Assalamualaikum. Salam. Dari mana lu, Bis? Lah, habis nispu Syaban aja, Mbak. Lu Saban di mana? Kagak kelihatan. Lah, tadi di musola depan, di musola tempat baba penuh. Jangan bohong lu. Air lu mana? Iya ya, airnya ketinggalan. Nah, Bang Haji, ayo mau tanya ini. Ya, apaan? Orang-orang pada bawa air nispu Syaban buat apaan ya? Jadi gini Tong, perihal orang suka bawa air pada saat nisfu Sa'ban itu bukannya buat hal yang enggak-enggak Tong, tapi itu kita buat ngalap berkah. Karena air itu kan 3 kali dibacain Yasin, 3 kali doain. Jadi biar kita itu kalau minum air dari bekas nisfu Sa'ban itu kita bisa dapat berkahnya. Itu Tong, ya, paham lu ya? Ya udah ya, kalau gitu ayo ambil air dulu ya. Ya juga. Ini air air, Mbak. Lah, gak ada cupangnya itu. Lah iya, ini air tadi kata Baba suruh bawa apaan aja. Nah terus si cupang buat apa emangnya? Ini cupang, besok ayo mau ikutin lomba. Makanya ayo bawa buat nispu supaya menang didoain. Lu kagak bawa akuarium sekalian. Gak boleh juga. Ji, Iya bang. alhamdulillah kita udah sampai bulan Saban. Kita dikasih umur panjang. Iya bang. Alhamdulillah kita udah bisa ngasih nisfu Ji, Iya bang. alhamdulillah kita udah sampai bulan nisfu, bulan nisfu, bulan nisfu. Mudah-mudahan aja kita bisa nemuin bulan Ramadan. Udah bulan nisfu. Action. Dari mana lu, Bis? Lah, habis itu siapa nih, Mbak? Nisfu Saban di mana lu? Kagak kelihatan. Bikin ketawa lu. Action. Dari mana lu, Bis? Lah, habis itu siapa nih, Mbak? Lu Jangan lupa ya di subscribe, notifikasi diaktifin, di like, comment, and share. Dan terima kasih. Salam kila-kilo.